Rientradu a postu sou. E nois su riposu amus suspesu. Deo chi su 'inari che apo ispesu como in ateru campu fatto prou. Prite an batidu unu tema nou chi penso mai l'epedas intesu. E no isco si mancu at a piaghere su tema meu nara como a faghere. Est su primu de mai abbandonu cuncessu an su riposu opportunu. In s'intervallu intesu amus su sonu pro chi balladu no apan nisciunu. Como che nd'at de tema un'aterunu chissà s'est pius malu o pius bonu. De cuddu primu ite bos at a pàrrere ja ch'a mie tocadu mi est su nàrrere. Ammitimus su tema chi est novellu. Tocat a nois a dd'isvilupare. Deo aberzo como ogni cancellu. In modu totu chi potan passare. Su faghere cheret narrere operare. E a faghere in vida est sempre bellu. Ca penso siat una cosa esatta a da ch'idimus un'opera fatta. Cuss'otada est bessida iscuisita Bennardu cumplimentos pro s'otada. Ma si 'enit un'opera segada chie nd'ischit cal'at sa menzus fita. Da chi sa chi as tue est iscrita e sa chi tenzo deo cheret nada. Difatis como sa 'ucca l'aberzo e so mere de narrer su chi cherzo. Certu chi tenes tue facultade e tenes pius perfetta sa rejone. De narrer tenes tanta voluntade. Ma de fagher no asa intentzione. Su fagher cheret narrer realtade ca benit totu a sa conclusione. Tue naras chi faghes su palattu ma deo su palattu l'apo fattu. E cantas bellas cosas mi preparas ca ses unu poeta intelligente. Zertu sa parte tua est diferente a da chi faghes totu e nudda naras. M'ammenta su chi pensat una mente devet iscaturire dae sas laras. Sas laras naran e sa mente criat e penso chi sa parte mia siat. Pensa de Deus totu su portentu. Da ite totu cantu est derivadu. At pensadu de fagher su criadu, ma no bastat su sou pensamentu. Ca daghi si est decisu in su momentu at fatu che a mie at operadu. E. Da su fàghere a conclusione bennida est tota cussa creatzione. Cando tue sos fatos t'impadronas sos faeddos a mie pro lassare. Custa est sa parte de su preicare dae s'altare pulpitu e da sa trona. Sa zente avvertida a fagher a bona a no bocchire a no furare. E deo no so su primu 'e su 'e duos chi ponzi mente a sos cunsizos suos. Li narat gai su ministru 'e Deu. Est pro salvare dogni peccadore. Però su fagher at cosa 'e valore. Ca da su fagher naschet dogni impreu. Comente faghes a fagher s'amore si no impitas custu tema meu? Su narrere at a tennere armonia ma at a bastare a lu narrere ebbia. Si s'amore no est mamaluca no est pulenta sa zente s'istimat. Ma in palcu si cantat e si rimat che Cubeddu Pirastru e che a Cuca. Ei su chi mi essit dae 'ucca in sa mente de atere s'imprimat. Pro cun ammentu adduret perenne de custa festa divina e solenne. Deo so realizende dogni cosa. E in dogni cosa prontu lu so como. Sa parte mia est continu operosa. Totu su chi apo fatu ti lu assomo. Tenzo sa 'inza bella prosperosa. Triballo in s'ortu e costruo sa domo. Ca in su tema meu apo connotu pro cantu campo devo fagher totu. Si caminas deretu no isbandas ma sas ancas siguras ti apuntellas. Però sa parte mia est sa favella cando mai a ispassu che la mandas. Si che lu puntat s'oju a una bella cussa ca ti piaghet la domandas. Cun gentilesa e cun bona morale innante totu bi est sa parte orale. Cando ti chircas cussa fidanzada. Amito chi la deves faeddare. E s'issa puru est innamorada una risposta ti devet torrare. Ma cando cuss'iscena est terminada chi benit s'ora de bos cojuare. Cando in domo la tenes che isposa tando bisonzat fagher calchi cosa. Mi naro in mente ti che fissa caru Bennardu in custu momentu. In sa gara no semus in sa missa su palcu no est su sacru monumentu. Però in cue prestan giuramentu issa amare a issu e isse a issa. Sos fatos tuos no ti nde lu leo ma finas cue bi so prima deo. As prestadu unu. sacradu s'unione. Sezis umpare cun coro cuntentu prite azis tentu beneditzione. Sos invitados bi sunu a cumone ma fini pochi su divertimentu. Ma si li naras totu e nudda faghes mancu a muzere tua li piaghes. In cosigheddas gai no ti apentes no at esser sa tua sa vittoria. Ne ti palzat sa mia una baldoria improvisende fronte a sos presentes. Ma sos mastros amenta 'e s'oratoria cussos sun sos pius elocuentes. Espriminde faeddos e siguros balen pius de sos fraigamuros. No importat su muru tortu o giustu. Interessat su muru solamente. No importat s'est debile o robustu, s'interessante siat evidente. Ma tue naras deo fatto custu e a sa fine non faghes niente. Su narrer solamente est totu invanu, totu ti lean pro unu ciarlatanu. Versos no improvises a su 'entu ca tantu 'entu non si nd'at pesadu. Ma in su narrer b'est dogn'argumentu e cheret cun sustantzia tratadu. E cand'ischis chi unu est traviadu li deves narrer a b'istare atentu. E de sa parte mia in preferentzia cando li das una bona avvertentzia. Su mundu oramai est iscanzadu. Proite contos malos sempre at tentu. Cando at fatu su contu ogni momentu a issu risultadu est isbagliadu. Su tema tou est de su candidadu su chi cheret pigare a parlamentu. A sos clientes li promitit totu cun s'isperantzia 'e li dare su votu. Ma permitimi Zizi appena appena ca ses poeta de bonu sentidu. Sos faeddos poninde in iscena unu prou evidente amus bidu. Ca si at faeddadu unu pentidu est pro li dare s'iscontu 'e sa pena. Esserat unu ladru o criminale su chi at fatu prima at fatu male. Tra su fagher e narrer bi est s'abissu. Cosas chi mai si poden crere. Deo tenzo de fagher su permissu e devo fagher giustu su dovere. Unu che a tie nende aiat promissu chi che 'atiat a su mare a Macumere. Però su mare ch'est restadu fora in Macumere no l'an bidu ancora. A Macumere a esempiu a Ferra b'est naschidu Murenu campione. Tando sa tua at a esser sa perra deo gherra deo preigo sa paghe atentzione. A chie at nadu chi girat sa terra ai cussu che l'an postu in presone. Ma non meritaiat cussa tzella prite at nadu una cosa troppu bella. Però. Cando si tratat de bontade. Deo sa proa la so dimustrende. Tue lu naras gai in onestade, ma solamente sempre faeddende. Deo la so fattende caridade e su chi fatto totu sun bidende. Sas proas mias sunu totu giaras, tue non nde as fattu solu nara. Cussa tua poetica favella sott'a la faghes bene in otto. Ma calchi cosa ammentare ti poto in domo de Ciccia Metella. Si riunian intro su salotto faeddende de cussa femina bella. Cun peraulas distintas e supremas e faeddende de romanos problemas. Ma lea in campu de s'agricoltura. Totu dipendet dae s'operare. Si b'at de fàghere una innestadura. So deo in cue chi devo firmare. No càmbiat de sa pianta s'istrutura pro chi ti firmes tue a faeddare. Est tota canta sa proa sa mia si un'ozastru produit olia. Però sa conca no ch'apas in s'astru e sapiente improvvisa e canta. Preparascione bi nde cheret tanta pro innestare ozastru pirastru. Però cand'innestare sa pianta ja ti lu devet narrere unu mastru. Custu mastru 'onu est onestu e pone mente e faghelu s'innestu. Deo l'apo innestadu su diàriu. Sa proa mia 'e fàghere est notòria. E no est un'iscena provisòria comente cando faeddende est Màriu. As bidu in d'una sala operatòria su faeddu no est tantu necessàriu. Su fàghere in cuss'ora dat su prou, aberit segat e serrat de nou. Cando ses a fiancu a Marieddu no apas sa memoria cunfusa. Pro sa Vergine fiza 'e Siracusa chi ch'est pius in altu 'e dogn'isteddu. Però innanti su dolore acusa e poi lean forti che polteddu. A prite mi che ses bintradu in cue s'arrifo prima deo e poi tue. No, si ses de fronte a su dutore. Amito in te acusas una maladia. L'as a narrer inue su dolore però no bastat su narrer ebbia. Pro ischire si abberu bi at tumore ti faghet una radiografia. Mi sias collega e cumpanzu prima 'e su fagher bie su faeddu. Ca si tenes s'umore in su chelveddu no t'an a operare a su chelcanzu. Pro narrer a casacciu no s'imbolet prima si nelzat inue si dolet. Opera in su calcanzu o in sa mente. Bi cheret sempre s'operatzione. Est tando su dutore. Cumpetente su chi devet partire a s'atzione. Chi ti lu narat solu a chistione cun su m'at risoltu no at niente. Si cun su fagher sou non si prestat su male chi bi fit ancora restat. Non so inoghe a mi leare su friscu ne tue da su palcu mi ch'imbolas. Sas peraulas sun bellas che violas ma fagher a boltas meda est un'arriscu. Faeddende pro intendere a Frantziscu serraian ufiscios e iscolas. Ma sos faeddos suos fin esattos e sos prodigios ancora non fin fattos. S'omine antigu da tempus lontanu. Cun custu fagher meu. At dadu isfogu. Non connoschiat ancora su fogu. Su vivere in sa gruta fit metzanu. E unu die, e forsis pro giogu, s'at leadu una pedra in dogni manu. At tentadu in cuss'ora su cuntatu. Tzocat sas pedras e su fogu at fatu. E bell'e gai bi ses arrivadu ca ses finas suggetu a b'arrivare. Gai su primu fogu an inventadu e semus prontos totu pro l'usare. Chi duas pedras an iscutu a pare caru Bennardu chie ti l'at nadu. Paret chi bene informadu ses tando sa parte mia no che lese. No, no collega chi no est gasie. Errore gai no nd'apo cummissu. Innanti fogu no nde aian fissu e su fogu l'at fatu cussu die. No nerzas chie mi l'at nadu a mie ma deves narrer chie at nadu a issu. A issu no at nisciunu consizadu, solu in s'atzione at su fogu allumadu. Como no semus in chirca 'e ofesas ma si mi pones mente la piantas. Cun peraulas cumpridas e cortesas gai a mie ei sa zente ispantas. Ma totu cantu su chi in palcu cantas ja mi paret chi sun cosas intesas. E tue da sa Luca las preferis e las an tramandadas dae deris. Dae deris an totu tramandadu. De comente una barca costruire. Comente 'enit un'alvure segadu. Comente podes sa domo allestire. Però pro mezorare e produire totu cantos che Deu an operadu. Gai au mezorat s'umana zenia no faghet nudda in su narrer ebbia. Est sa tua sa corona e no ti ch'an a ponner in su tronu. Una mama amorosa, santa e bona, ja narat fizu meu faghe a bonu. Si ti ofenden usa su perdonu e a chie at odiu perdona. Custas sun totu peraulas santas e tue mi chi essis in piantas. No b'at. solu piantat in s'argumentu. As bidu cosas de ogni genia. E ses bidende ancora in su momentu. In su fagher chi b'at tanta energia. As bidu puru in Punta Gennargentu ch'ana fatu una manna galleria. Su fagher meu a fiancu 'e dogn'arte bucat sos montes dae parte in parte. Bucat sos montes totu perra perra dae custa che passas a cudd'ala. Ma su chi naro eo si si aferra no ti palzat sa parte pius mala. Abbasciande a su chelu sen'iscala pro 'atire novellas a sa terra. Custos anghelos e ambasciadores cun frases bellas chi paren fiores. M'ammenta chi in su faghere bi at consolu. Ca est sa parte pius preferida. In oras de allegria e cando in dolu sa parte de su faghere est unida. Cando tue ses bennidu a sa vida pro ti ninnare an fatu su barsolu. Cando che ses in s'ultimu caminu t'at a fagher sa fossa su bechinu. Sempre sa morte m'atis a s'apellu serrare campusantu su jannile. Unu jaju in su modu pius bellu a su nebode in s'edade infantile. Est un'erede frutu novellu raccontadu un'iscena in su foghile. E su tempus catzadu e connotu cudd'iscultende sa maja de totu. Comente cheres chi ti dd'ispieghe? Daghi no bastat una frase sola. Inue tenes tue cuss'iscola? Inue isbaglio deo dami neghe. Ma no bastat a narrere a s'erveghe su latte pone in cussa mulghijola. Su latte in mulghijola istat in cue però bisonza chi la mulgas tue. Ma tue no ses omine 'e campagna podes andare solu a catziare. Ma sa vida no est una cuccagna ca sos vigores benin a mancare. Chie ti narat a b'andare a mare chie a b'andare a sa montagna. Custu est segundu su male chi tenes a sa conca a su coro a sos renes. Si no ses in su mare cumpetente e de sas undas restas a vicinu. Pro andare a su mare frecuente Tenes un'elegante costuminu. E cando ses in su flussu marinu addossu pones unu salvagente. Sempre cun custu fagher ti circundas in modu chi ti salves in sas undas. Si a fiancu meu ti trattenis Bennardu a cuddu logu no mi mandas. De a mi dare sa manu intervenis ma solamente a mie raccumandas. Ca a tie ti domando a inube andas e domandas a mie a inube benis. Solu cun su bonu faeddare sa zente ja si podet informare. S'informan gai a dogni latu. Però bi cheret proas pius giaras. E tue in malu modu ti preparas a risponder continu in modu ingratu. Prite si ti domandan ite as fatu e no as fatu nudda ite lis naras? No b'at tribagliu, no est fadiga immensa, ite pretendes tando in ricumpensa? Tue sas manos ponelas in motu ja est totu su tou s'operadu. Però a Cristos lu sun chirchende totu a daghi l'an a morte cundennadu. Ue est a Pedru l'ana domandadu issu rispondet no l'apo connotu. Est de sa 'ucca sua un'atrivida ma intantu salvadu siat sa vida. In su Faeddare non sempre at valore. E nisciunu ti cedit sa rejone. Su fagher ti faghet campione, su fagher ti acquistat tantu onore. No as bidu a Pantani curridore chi at fatu a dognunu impressione. Cun totas duos pedales cumpatos cando faghiat forte sos iscatos. Issa pigada curriat che bentu ma como fit unu pagu frenadu. Ca totu su vigore s'alimentu a mie paret chi li est mancadu. Invece su faeddu l'est restadu chi lu domandan e rispondet atentu. A totu sas domandas puntuale pro narrer si s'intendet bene o male. A parte de Pantani dogni iscattu chi passaiat lestru che su 'entu, su fagher meu in dogni momentu penso chi cumprat sempre a su cuntrattu. As bidu in d'un'incontru 'e pugilatu sun bator manos sempre in movimentu. In su ring non balen sos murrunzos, inie sos chi contan sun sos punzos. E gai si si potente ti ses cres ca su podere tou est in comunu. Ma Ulisse in s'ispelonca ponet pes ube Ciclope bi nd'at solu unu. Cando l'at domandadu chie ses iss'at rispostu deo so nisciunu. In su ch'at fatu no bi nd'ido frutu però s'est faitu omine astutu. Como ponimus totu in abbandonu e lassamus a parte sas coronas. Deo so cuntentu si bene arrejonas e gai lu est perfetu ogn'arrejonu. Su narrer siat sempre pro su bonu, su fagher siat sempre in cosas bonas. Operende in su bene a sos concluos, gai semus felices totas duos. Si finis tue fino volenteri si no poi diventat noiosa. Mancari unu poeta 'e mistieri in custa ricurrèntzia festosa. Però de preparare calchi cosa narabilu Bennardu a su casceri. sos faeddos mios e sos tuos in cue b'est su narrer de ambos duos. Como in onore de Santa Lughia prosighimus cantende una duina. E l'amus a prosighire in allegria e no che mancat sa paghe divina. E-i sa Santa sempre istat vicina, ponzat dogni famiglia in armonia. De intender at essere in s'isettu ja chi l'amos de fronte a pagu trettu. Issa in su paradisu at sa dimora e inie vivende est immortale. Però a mie mi paret bia ancora ja chi che issa no b'est s'uguale. Siat de sia manna protettora e da inoghe cancellet ogni male. Ma deo certas cosas las evito prite ancora mi paret troppu chito. Invocare una santa in sa gara s'invocat dizi dopo sa duina. Sa santa lu est s'amiga sa pius cara ca est de dogni male meighina. Ma s'invocatzione como imbara e cun su tempus passiza e camina. Eo cun tegus gai no m'irroco e su dimoniu in su palcu no invoco. Cussu ja no s'invocat mancu in sutta ne cando ti che colcas a su lettu. A su dimoniu no li tenzo affettu, giughet sos corros e sa coa brutta. Veramente no est bellu a s'aspettu cun coa longa e cun folchidda acuta. E puru a boltas senza aer permissu at fattu totu su chi cheret issu. Ma intantu bi cheret issu puru e narat ch'est de Cristos pius maduru. Como cantamus una battorina chi cambiet in presse sa campagna. Ca si durat ancora sa sicagna penso cust'annu est manna sa ruina. Ah, ma cantamus una battorina. Tando cantamus una battorina, sa battorina non morit piusu. Pro chi l'apant ora posta in usu Cubeddu, Pirastru, Testoni e Farina, tando cantamus una battorina. Ah, la cantamus una battoretta. In sa gara bi cheren cussas puru. Sa zente narat e narat siguru si de s'abilidade su poeta a la cantamus una battoretta. Cando cantamos una battoretta so cantende pius de mesa vida. E-i s'abilidade ja la bida de sa Sardigna ogni folla cumpleta tando cantamus una battoretta. A la cantamus una paesana ses cantende ch'as tentu bona dote. E ses cantende puru custu note senza ischire si paga ti dana a la cantamus una paesana. Cando cantamus una paesana sa. puru m'at dadu custa dote. E mancari cante sempre a de notte no an a esser cantigos de rana cando cantamos una paesana. A la cantamos una furistera. Cantende non ti an dadu sa cundanna. Però de ti pagare in sia manna pro custa 'olta est morta dogn'ispera a la cantamos una furistera. Cando cantamos una furistera no at esser a morte sa cundanna. Ja andat bene si custa est sia manna mancari siat sa buscia lizera cando cantamos una furistera. A la cantamos una noitola. Su presidente at cunfidadu a mie. Ischis prite no an dinari a tie prite busta bi nd'an una sola. A la cantamos una noitola. Cando cantamos una noitola Zizi de su 'inari faghe a mancu. Mancari no ti dian unu francu de custa pintzione ti consola cando cantamos una noitola. A la cantamos una bruschistriglia. Canto deo e issos si disvagan. Però si custa 'olta no mi pagan arrangiamus sos contos in famiglia a la cantamos una bruschistriglia. Cando cantamos una bruschistriglia tando in domo b'at dispiaghere. Ca as a dare unu 'anzu a sa muzere faghes totu a cantos sa mobiglia cando cantamos una bruschistriglia. A la finimus cun sa tarantella. Bae chi sia manna no est metzana. Ana amadu sa paga chi nos dana e nos aggiunghen una bustarella e la finimos cun sa tarantella. Cando finimos cun sa tarantella ma sia manna l'amos sempre cara. Ca pro sa passione de sa gara mi paret chi no ch'amos sa gemella cando finimos cun sa tarantella. In d'una die 'estida de isplendore. De s'ottughentos e ottantatres. A su mundu Lughia 'ennida ses. Pro voluntade 'e Deus Criadore. Educada sa fide dae minore. Firmamente cunvinta in Cristos crese. Pro su cale dapoi morrer dese, sende Diocleziano imperadore. T'aian allevadu in sa richesa. E fis in Siracusa a fama e bantu. Distinta pro virtude, pro bellesa. Ma tue rinneghende totu cantu. As intesu sa fide in coro atzesa de Agata in sa tumba de incantu. Ti cheriat isposa unu giovanu. Ca l'at respintu Ti at acusadu a Pascasiu preside romanu. Innotzente sa morte t'as afrontadu. E in su chelu s'eternu sovranu t'at de gloria immortale incoronadu. sa inie. Digna celeste santa protettora. Atzia manna ti amentes custu die. Ue b'at dannos cancella e mazora. Totu sas grascias chi pedin a tie tue las ponzas in dogni dimora. Sos chi ti ana sa festa organizadu. Su presidente comitadu intreu tenzan fortuna cun felicidade. Li siat dogni isbagliu perdonadu. Agradesside su saludu meu in bona permanentzia restade. De Nadale su treighi 'e su mese. In su treghentos e battoro lontanu. Lughia de sa vida in friscu 'eranu a s'edade 'e sos annos vintitrese. Martire a morrer cundennada ses lu sententziat Pascasiu paganu. Unu corpu 'e pugnale chi at in manu sa conca ti che 'etat in sos pes. Sa morte volontaria la balzas e invece 'e patire ti consolas. Sa fide ch'as pro Cristos non la falzas su juramentu fattu no violas. Pura e pia sempire 'olas sa Sicilia l'onoras e l'innalzas. E como da su tronu 'e paradisu tue chi as poderes infinitos. De Siamanna in su bellu paisu beneighe abitantes e abitos. E pro miraculu tou de improvisu sanen sos chi de male sunu afflitos. E chi dananti a tie imbenujadu siat Lusia custa 'oghe intesa. Cumpensa sacrifiziu e ispesa pro custa festa chi t'an rinnovadu. Su presidente cun su comitadu cun dogni insoro famiglia cumpresa. Iscusade ogni mia debilesa pro sos errores chi apo cummissu.